So, ciao zusammen, meine lieben Füchse. Weitere Session wollte ich machen. Eine weitere Session. Draussen ist es schön und ich wollte ein bisschen ein trübes Game gamen und schön, seid ihr mit dabei und ich sage, nicht zu viel Action. Wie immer, Kopfhörer aufsetzen bei diesem Game und wir gehen weiter. Wow, ist das cool. Hey, ich freue mich, freue mich. Super. Super. Ich sage Action. Okay. Wir sind da verblieben. Ja, genau, wir sind da verblieben. Da unten haben wir das R gesucht am Boden. Die Feuertür geöffnet da und jetzt gehen wir weiter. Cool. Wie das tönt da. Oh, Moment, Moment. Wenn ich jetzt den Schrein anzünde, dann muss ich schauen, wo das Tor ist. Weil sonst brennt alles und dann, wo muss ich durch? Dort. Dort ist das Tor. Okay. Wow. Cool. Jetzt habe ich um ein paar Tage nicht gegamet und so. Jetzt habe ich wirklich richtig Bock, mit der Senua ein bisschen durch die Hölle zu gehen. You did this! This is your I love it! Ah, muss runter durch. Genau. Am besten nicht runterstürzen. Hab die, hab die, hab die. Oh. You need to run now! You have to run now! Please run now! Run now! Run! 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 I know you! Hui. Take him down! Take him down now! Komm, du brennende die. Remember the world. Behind you, Roger! Autsch, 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 autsch. Defend yourself! Oh. Du, das geht ja gleich wieder ab wie. Da muss ich durch. Oh, ist Star gewesen. Autsch! You say your world has collapsed. Good. Let it collapse, and have the courage to shed your tears. Raise your world and cry! My world is dead. Only then, as with a newborn, will you see the world anew. No, I see nothing now. Wie gesagt, ich halte mal grad ein bisschen mit Klappe und so. Lass mal ein bisschen wirken. The Northmen say that at Ragnarok, the sons of Muspel will travel to battle in the ship called Naglfar, the corpse ship. And when the sons of Muspel leave the ship and ride to battle, it will be as though the sky had split open, and Surt will lead them. Wherever he goes, flame will erupt before him, and fires will burn behind him. Kannst du da nicht hoch? Das ist noch schade. Tell me truth. How did you escape your darkness? Senua, once I found my purpose, I was no longer enslaved to the suffering I had to endure to reach it. Unclouded by fear, I could see it clearly in others. Even my captors feared the fire of Surt. And so, during one raid, I took my chance and ran, knowing that they would not follow. The fool ran into the fire. They left me for dead. Maybe they were right to. But here I am. Free. I'm glad I found you in the wilds. I wouldn't have made it without you. Ah, guckst du. Oder anders genommen. Also die Leiter aufnehmen. Mal die Sache von oben anschauen. Wir sind ja da einfach schon ein bisschen geübt. Mehr oder weniger. Wir wissen ja, dass da überall ein Symbol kann sein kann. Ah. So ein Settings wäre da. He? Frage ist nochmal. Emu. Ja, ich bin überzeugt, dass eins von da oben muss sein. Moment. Oh je. Oh nicht, hä? Ja, ich muss nochmal runter. Ja, auf dieser Ebene tut sich nichts. He? Ja, es muss schon von da oben sein. He? Auf dieser Ebene tut sich nichts mit dem Ding. Ja, es muss da oben sein. Es muss von da oben sein. Es muss von da oben sein. Liegt da der Berg oder so? Oh, was ist das denn? Ich finde das einfach noch recht schwierig. Irgendwie. Ich muss ein bisschen auf die Symbole schauen. Wenn sie sich verändern. So. Das eine habe ich gefunden, das war hier gewesen. In dem da. Genau aus dem Winkel raus, habe ich das andere Symbol da gefunden. Per Zufall. Weiss doch nicht. Also, ich finde es ein bisschen schade. Ich suche, oder? Ja. Ich finde es ein bisschen schade. Jetzt das Zeug suchen da. Ja, noch. Komm, geh weiter. Das eine habe ich gefunden. Das andere ist noch in den Sternen, ob ich das finde. Vielleicht mache ich dann gleich auch noch die Karte. Jetzt habe ich auch fast 20 Minuten gesucht. Oder? Also ich finde es ein bisschen schade. Also ein bisschen einfacher hätte man es machen können. Oder vielleicht wenigstens eine Erklärung dazu geben. Item. Jetzt muss ich schauen. So, hier, irgendwo muss das sein, oder? Aber Sterne, dann. Ah, hier. Natürlich. Hier. Okay. Okay. Ja, genau. Ne? Also. Aber das andere vorhin hat mich ganz schwierig gedeucht. Das habe ich jetzt noch relativ gut gefunden hier. Jetzt kann ich das Tor auftun. Ich will endlich ein bisschen weiter. Sterne Mäuse. Senua, if I can survive the fire of Surt and escape my darkness, then so can you. Also, das Feuer ist dort oben. He. Wahrscheinlich muss ich dann gleich dort oben durch, weil da alles voll Feuer ist. Nehme ich mal an. Was heisst dort oben durch? Ja, das ist fast die einzige Möglichkeit. Dort die Stegen auf, muss ich, also die Leiter auf. Muss ich die auch. Ja, ein bisschen Krott im Hals, du. Einen Schluck zu trinken. So. Run, Senua! Run, run! Through the fire! Keep running! Go on! Nothing will stop you! Run, Senua! Run, run, run! Through the fire! Don't, don't. She's dying. It's. I'm sorry. I'm so sorry. This darkness takes everything. Everyone. Senua, are you sure you want to do this? We can fight this together, side by side. We always do. The This is my battle. I have to face it alone, away from here. Where will you go? I don't know. For how long? I don't know. I believe in you. You know that. Just promise me that you will come back to me. I want you to say it. I want you to say it. I will come back to you. I promise. Come on. Spill the blood of Surt. Take his mark, and I will clear you from the netherworld and forever be in your debt. You destroyed everything, everyone, but not me. Fight now! Oh shit. Wow. Boy. Shit, man. What to do? Stop! Stop him! Stop him! Stop! Right now! Oh. Shit, man. Shit, man. Shit. Autsch. Boah, der macht mich fertig, Mann. Der macht mich hure fertig. Au. Aber wie kann ich dem ausweichen, Mann? Hey, ich kann dem nicht ausweichen, irgendwie. Oh shit. Oh. Isch ùm so eine blödi Perspektive gseh ùm nüt. Hure Siech. Au! Aua! Kann ich nicht wählen so. Oh, so kann ich einen Screenshot machen. Hure geil. Warte, Moment, wo bin ich? Hier so. Yes, einen Screenshot kann ich machen. So. Beenden. Au! Gang auf! She's injured. I'm coming. She's injured. It's not over. Do keep going. We're winning. Ah. Komm, komm auf, komm auf, komm auf. The flame shield. Hey, Scheiße, geht das ab, Mann! Komm, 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 komm. Focus now. Focus. Focus. Boy! Shit, Mann, hab ich schon mal so einen Kampf erlebt, du. Das ist ja nicht wahr. Das ist nicht wahr. Oh, komm, steh noch. Du, ich weiss nicht, irgendwie muss ich mich nicht dort auf, hört man, wie ich da rumhebel, rumdrücke, wie nicht, auch vom Sträubsten. Nicht, gang weg, gang weg, gang weg, gang weg. Komm auf, komm auf, komm auf, komm auf. She's injured. Still do it. She's hurt. Xetra. Aber jetzt bist du meiner da. Ui. So they can see your weakness. Oh Mann, ich sag dir du. Komm, stand auf, stand auf. Ui, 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 ui. Komm, stand auf, stand auf. She's injured. Oh, Scheiße. She's injured. Focus. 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 Focus now. Focus now. Ah, mit dem Fokus kann ich's anhalten. Stay away from him. Oh, Scheiße. Mann. Focus. It's the only way. Focus now. See past it. There must be a way to see past it. Oh, Just focus. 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 It's not over. It's not over. Do it. Keep going. He's getting stronger. Stirb, du Siech, stirb, stirb! The flames. You can do this. Focus. Focus now. Yes, Mann, yes! Wow! Wow! Hey, Scheiße, Mann, ist das ein Feuergott gewesen. Gott sei Land. For every battle won, a greater battle takes its place. And so it goes. Until we fall. And in the end, we all fall. Gods have their time. Yet we still go on. Why? I made a promise, and I will go to hell to keep I it. Die free, knowing you will carry my stories with you. I have fulfilled my quest. Yes, you have. When the darkness comes, I vow to guide you in this life and the next, to fulfill yours. Then I will see you in hell. Be ready to face horror in the eye, as I have. To find your answers, your quest, your truth. Shit, Mann. Da habe ich gerade ein bisschen einen Bug drin. Mein Zopf fackelt gerade ein bisschen. Scheisse, Mann, ist jetzt das ein geiler Fight gewesen. Geiler Fight gewesen. Ich mache da gerade durch die kurzen Cut. Wie gesagt, nicht viel Wort und bis zum nächsten Part.